PS alongsi election campaign amei dolo. Ladak pini ke belek adol pen, Congress pen ta don 28 pini dak BJP along nangchepokdunlo. Lasi kaita ladak ke first division si long. Ladak apran a-vote do ma matro don thom, don thom vetlo bahira ke. Don thom vet 11ta vote chot belek a-party ke. Baki an ke lake BJP a-vote detlo. Lasi ladak pen ke kerovi keremji puke hang alam amatsi avedetlo. Ladak ke 99% a-vote si kelong ladak ke. Sir, la Phongjangre alam, BJP atum mane APHLC cholongdunji pu alam ko-an ahoklo sir alam abang? Ya. APHLC. Oh, ada Phongjangre along abirta. Oh. Phongjangre APHLC alam lake pera ningje pu pera orang meeting do tang le vang-oi. Halatum aphan ke alam abang ke lahelo Angtong Kathar ahem inut aso dodunlo. Amat hala aphan ke pulo apo atum aphan. Nangtum jongsi pini meeting nangdunde pulote nangsopo dak nehem dolonglelo cheporoi pu. Jo lahai kether kehap atum aphan dunlo. Penap nanglitum theklongpo lata. Penap nangdunnoi, hala dak theklongpo, apcher abang ke.